Arkadaşlar Eşiniz Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Hileli Subway Surf oynayacağız. Kısa olacak. Çok fazla oyun seçeneği olmadığı için, çünkü mobilden oynuyorum, bilgisayardan oynamıyorum. O yüzden kısa bir Subway Surf'ü seçtim. Kısa bir video olacak. Sadece bir yere oynayacağım. Hileli olduğu için büyük ihtimal uzun sürecek. Ama kesinlikle anahtar kullanmayacağım. Evet arkadaşlar, bundan böyle de videoların bazılarında ben de olacağım, değil mi? Evet, arkadaşım Tuna, o da olacak bazı videolarda. Bazen Minecraft'ta o tek çekecek, bazen de ben de çekecek. Evet, farklı videolar çekeceğiz arkadaşlar. Vlog filan çekeceğiz, bakkala gidip bir şeyler de alacağız belki. Hiç yemediğimiz şey. Ne diyorsun lan sen? Hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar, oydu. Nasıl hileli? Teknik hilesini yaptım. Ama Android'lerde oluyor arkadaşlar sadece. iOS'larda değil. Arkadaşlar bu kaykayı çok seviyorum. Hem ışınlanıyor hem de çok yükseğe zıplıyor. Gel. Evet arkadaşlar, bundan sonra da bundan 20-25 dakika sonra da Minecraft gelecek. Minecraft olabilir, Clash Royale olabilir. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Dün Clash Royale çekecektim. Size de videoda söylemiştim ama arkadaşlar çok özür dilerim. Hem unuttum. Aklıma geldiğinde de zaten saat 1.30'du. Çekemedim. Sorun çıktı. Belki bazılarınız anlamıştır. Minecraft'ın birinci bölümüne başlayacağız. Telafi etmek için değil. Bugün bayağı video gelecek arkadaşlar. 100 tane vardı. Ben bu da ilk videom gibi oldu arkadaşlar. Hem tanıtım gibi oldu, hem duyuru. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Aslında diğer videoları izlemeseniz de olur. Çünkü onda sinirim o kadar bozulmuştu ki mal video çektim. Arkadaşım 5 tane süper videoyu mahvetmişti. O yüzden onun eşek gibi sinirlendim. Dövesim geldi. Zaten küstüm onunla da. Aslında küsmedim ama sinirlendim. Arkadaşlar lütfen bu videoyu izliyorsanız diğer videoları da izleyin. Ve ben de çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşıma geldim, Yantuna'ya geldim ve onunla beraber çekmeye karar verdik. Ben seni istemiyorum. Bir tane yeter. Burada zaten oyuncu. Balman ve dişlerini açıyordum. Gel. 600 bin puana gelsin, bırakayım. Çok uzamaz. Değil mi arkadaşlar? Aynen. Şimdi bir 10 dakika falan sonra Minecraft'a gelecek. Ne 10 dakika? Biraz sürebilir arkadaşlar. Videonun yüklemesi var, falanı var, filanı var. En az bir yarım saat sürer. Growtopia'yı istiyorsanız bu videoyu izlemeniz lazım. Bu videoda çok like gelirse hem Growtopia çekeceğim. Aslında like gelmezse de Growtopia çekeceğim. Ama siz yine de like atın lütfen arkadaşlar. Video 50 ya da 100 like gelirse hemen yeni video gelecek. Yani ne 50 ya da 100 like. Arkadaş sallıyor. Daha kamerayı yeni açtı. Şuna nasıl? Bilmiyorum, bir 10 like gelse yeni çekeriz. Aynen. Şimdi daha kanalı yeni açtım. Neyse arkadaşlar. Sadece izleseniz veya like atsanız bizi çok mutlu olur. Size like falan para kazandırmıyor. Zaten bu tablet önceden de söyledim, benim hesabıma kayıtlı değil. Başka birinin hesabına kayıtlı. Arkadaştan satın aldım bunu. Değiştiremiyorum hesabı da. Daha küçüğüm. Bilmiyorum. Ben küçük bir hıyarım. Benim kardeşim ya. Hep de yeşil ve mavi giyiyor.
Bunun kardeşi Şey diyecektim ama Tuna unutturdun ne diyeceğimi. Yok. Ama önemliydi. Evet arkadaşlar abone arttıkça şu an 6 abonemiz var. Abone arttıkça Growtopia videosu gelecek. Müthiş şeyler gelecek. Abur cuburlar. Değişik değişik şeyler Mesela yiyebiliriz. bugün gelebilir. Mesela bilmediğimiz hakkında video olabilir. Bizim bakkalda. Mevzuda bir takmadık. Belki bir çıkar diye. Onu da belki bugün sizin için tatarız. Like falan yerine. Geçmeyeceğim bunu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar oldu. Hadi geç. Sanki çok da ihtiyacım vardı 1000 liraya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir duyuru yapacaktım. Tuna sağ olsun unuttum. Uf. Neyse arkadaşlar bu video geldikten sonra yarım saat veya 20 dakika sonra büyük ihtimal başka bir video daha gelecek. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.